Алманута Никита Хабаров, Никита Хабаров, Эдуард Максимов. Эдуард Максимов уолаттарга бу тустууга ыарахан ыйааһыҥҥа кэнники сылларга хаханы торҕоонноохтук ааттаталлар. Никита Хабаров хапсаҕайга хахайын спортун маастара, Эрэско союз спортун маастара Александр Медведь бирииһигэр үппэ 223 сылларга үрүҥ көмүс призер, Иван Неригин кубогын быйылгы боруонса призера. Эдуард Максимов быйыл Кутуков бирииһигэр норуоттар кытта турнирга ыарахан ыйааһыҥҥа боруонса медали Кавказ ааттаахтарын атаара талаан Саха сиригэр илдьэ кэлбит Эдуард Максимов. Никита Хабаров былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайа Үүттүк кыһыллаах 19, Үүттүк сыллаах 26 кэйдэн икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Көҥүл тустууга республика үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Саха сирин 21 уһуллаах чөмпүйүөнэ. Эдуард Максимов Намлуха. Никита Хабаров биир ньуурга ахсаанын кыайан иһэр. Эдуард Максимов үлэлиэн наада дьэ 2 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Эдуард Максимов Икки мүнүүтэ хаалла Эдик. Нам улууһун киэҥ көмүскүүр бэйэтэ Куорнай Маҕараһыттан төрүттээх бырааттыы Контоевтар биир дойдулаахтара Бэс күөлүгэр ыытыллар университет сүрүн преподавателэ Яковлев төрүт тустуу диэн улахан түһүлгэтигэр Максимов икки төгүллээх ааттартан үрдүк аатырбыта. 2022-23 сылларга. Эдуард Максимов саха төрүт тустуутугар Яков Яковлев пиэрсийэтинэн олох сахалыы киирсиигэ икки төгүллээх ааттархан. Хабаров туһатыгар Биисик Кутуков норуот Никита Хабаров буоллаҕына Иван Неригин быйылгы кубогын боруонса призера. Хамнат Эдик, хамнат. Тааран көрө тааран. Мүнүүтэ хаалла билэ. Бен! Никита Хабаров былырыын Хаҥалас хапсайыгар бастыырыгар Евгений Алексеевич Төлүүш сайын Тут хаалаайды. Әлі күйе көрі құлады. Орда, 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 көрді, көрді. Әлі. О! Бэйгин да хаалла. 15! Он хаалла! 5! 5 секунда хаалла. Хапсыыры кыайда. Уонна Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при турнир үс төгүллээх чемпионун үрдүк аатын ылла Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Никита Хабаров. Уонна 15.